Izobo don dey cry. Hey, you don bring Izobo matter. Ẹhẹn, Izobo matter don come this morning. And I gele miẹn ọẹn, I vbe nọ ta vbe ọghe Izobo. Ẹmwata gele nọ. Emwi ne ọ sunu na, a khu Izobo ba. Wa gie ọmwa rhọkpa deceive uwa. Ọkpa ẹre ne Izobo ke o. E chief ne Izobo re, ẹ i rre iwan. Adeke ne a na vbe khuẹ ni, ẹ i evba nọ na rriọ. Egie ne Izobo re, a na tie egie, o, vbe a sẹ tie egie na. Iye mwẹ o, ya ta mu uwa vbe akhuẹ. Ya ta mu uwa, Osanobua, I na yerre. Nene ọmwa i tama mwẹ nẹ, I werriegbe tama, I ta ye otọ ne ọ sẹ mwẹ, ne ọ miẹn na remember mwẹ. Egbe gie nọ re, e chief nọ re, ẹ i chief na vbe, uwẹ, avbe iran ne ọ rhie chief na, uwu ghan nọ. Ọ ghi rẹn na gha ọghe ekhasẹ iran tie ya. Ọmwẹ nini, ọmwẹ di nini emwi ne edima tie ma mwẹ. Egbe gie ni ọre. A ghi nọ ọta, Ewasẹ. Ẹhẹn, God bless you. Be like say na hin Ewasẹ. Ọ vbe, ọni chief nọ, ẹ i rre iwan vberriọ ni. Iran ghi nọ ọta, ọwọ na guọ. Ọwọ ọkpẹre ne ọ ke ru. Ọkpẹre ne ọ ke ru ukpo ọvọn. Ẹki na ne ọ sunu na, a ya khuẹ. Even the person na vbe tama mwẹ, wẹ irẹn rẹn sẹ vbe social media wẹ, iran wẹ rhunmwuda emwi ne ọ sunu na ghe ukhu Izobo. Ọ wẹ anybody ne ọ ta, wẹ ne irẹn judge. Ọ wẹ judge vbe mwẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu na nọ. Ọ ru gbe, ọ da isẹ, ọ ru vbene a miẹn wẹ, ghi yan otọ ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ọmwa ne ọ vbe tae na, usun iran vbe nọ, the real chief, ọ gu imẹ guan na. Ọ wẹ everything, ovbi ọkhan kherhe, ọ wa mu ẹwẹ dadẹ. Ọ khẹke ne I tama ivbi mẹ ba mwẹ, any live video, wa na họn wẹ, a wẹ emwi ne ọ sunu na, oghe nọ, emwi ne ọ sunu na nọ. Vbene ọ ya feel osisi, ọ wa wa ẹre. Ẹwẹ ni small thing, ọ mu ẹwẹ dadẹ. Do wẹ re unu emọ ne ọ so ye ẹmwẹ ọnrẹn ra? Ke emwa ne ọ ji ke ya, ọ mu ne iran vbe otọ nẹ do ghe oji iran khin. Do, ọ wẹ wẹ ma bẹghe emwi ne ọ ru ẹre ovbi mwẹ. Wẹ miẹn egbe emwi na ni dẹ vbe Ẹdo a, ẹki ne ọ do da wẹ a. Ọnọna na, a wẹ na tie ẹbọ yọ rrie aro. Because ọ wa i vbe rhie igho gie nẹ, ọ na vbe do sue ne emwa vbe yọ. Ọ wẹ wẹ, ọ vbe sue ne emwa vbe yọ, ọ ma vbe di iran. Ọ na vbe sue ne ivbi iran, oghian ivbi iran vbe ba ẹre. A gbe ọmọ vberriọ a. Ọ wẹ unu ẹvbo, ọmwa ne ọ gu imẹ guan na, ẹ vbe wẹ, ẹ Akpangiri chief, ẹ chief na ma rẹn. Wẹ I tama uwa vbe nodẹ, I na wẹ, imẹ ọmwa ni a tie nẹ, I ke judge. Ogie asọn mẹ ya tie, te ọ mu efun mwẹ. Ijore ne ovbi mwẹ kọ, epa na wẹ gu ibaba ghe emwi ọkpa ni wa họn. Ọ wẹ ẹmwata nọ, a wa khuẹ. Emwi na na ni ne iran so ye ma na ni. Ema ni nẹ, ne ọ ke orhiọnmwẹ rre ni, ne iran na su emwi ọkpa ye uhunmwu, a vbe suẹ ye Izobo uhunmwu vberriọ. A bẹghe guan na. A vbe suẹ ye Izobo uhunmwu, ema ni, a suẹ ye Izobo uhunmwu, a na ban dẹ ẹre vbe uwu evba, a ja sẹ ne Izobo. Ọ wẹ te a ja sẹ nẹ, iran su, ima emwi ne ọ tie emwi ni re, ọ wẹ te a mu ẹn kan uhunmwu. A mu ẹn kan uhunmwu. Ma bẹghe guọ, because vbe ọ si Izobo, obọ wẹ ma wan. U na ba wu gbinna nẹ do, u na igho gha ya khuan, u na ya gbe igho vbe social media. Ọghomwẹ ne u vbe ru, igho rẹn ne ọ vbe miẹn iran re, igho rẹn. Ma bẹghe uwa na, wa vbe asiasi ori nọkpa ne ọ rrọọ, utete ne Gabi. Ma bẹghe vbene Osanobua ya punish uwa ẹre na. Ma bẹghe, because Osanobua bẹghe wẹ emwi esi ima ru, ma ma ru emwi dan. Wẹ vbe miẹn, emwa ni wẹ, wẹ vbe miẹn, iran na tie ẹbọ, iran na vbe a tie ẹbọ ọmọ ba ẹre. Dọmwa ni vbiẹ, dọmwa ne ọ ne jọghẹ wu. Di iye iran vbe wu ọmwa emwi, ọnii ẹsẹ ne a na wa mu ẹbọ gbe ọmwa, ọ wẹ oyin ku iran bu vbe evba. Ọ wẹ iran rhọkpa ne wa wan, iran ma happy dae. Ọ wẹ ovbi ọkhan kherhe dẹdẹ ne ọ suẹn Izobo ne egbe na muẹn. Ọ wa mu ẹwẹ dadẹ, ọ wa mu ẹwẹ dadẹ. Wa ya tie ẹbọ yọ rrie aro, wa na ya sue ne emwa vbọ, wẹ na ya sue ne ọdọlẹ vbo. De emwi ne uwẹ ru dẹ? Nene security ne uwẹ vbe ru, uwẹ vbe ya collect igho. Human traffic, wẹ ọbalọ ne ọ rrọọ. Wẹ agbọn ya ighọghọ. God no dey sleep. Ọmwa rhọkpa ẹdẹdẹ change ẹre. Ọmwa na ne ọ wa tama imẹ, ẹ vbe wẹ ọghe unu. Ọmwa na wa rẹn wa nọ, ẹ vbe, emwa na vbe to ghe. A su emwi na ni yọ uhunmwu. Wẹ vbe ya gie ẹre ma mwẹ, ọ wẹ di ghe video ọkpa. Emwa ọkpa ne ọ ke orhiọnmwẹ rre, do gi, ima emwi eni ne ọ tie ẹre. Ọ wẹ gbe ọnii, ọ wẹ te a suẹ ye Izobo uhunmwu vbe ẹguae. Akhuẹ vbe uwu ẹguae, but wẹ mẹ, anything Ẹdo vberriọ, I ma mobọ họn ẹn, erriọ ọ ya gie ẹre ma mwẹ. I na wẹ ẹmwata, wẹ te iran suẹ ye uhunmwu, iran ja sẹ nẹ vbe uwu ẹguae. Nonsense, ọ do da emẹ do. I na wẹ epa, I na wẹ ẹmwata wa nọ, I na wẹ emọ gele so, emọ so vbe egbe izobo. Okay, wẹ na, a wẹ na tie, wa ya fẹfẹfẹ, ẹ izobo ọkpa rrie oja ẹre, wa ya ni tie ẹbọ nii, ọ gha re erriọ gele ya bu oyẹn vbe Ẹdo, ọ ma ne uwa. De erriọ ya bu oyẹn vbe Ẹdo, wa gha wan mẹ, wa tọ. Efa ọ khian rhuan wa, ẹ i mwẹ vbene a ta ẹre sẹ. Vbe iran i wa ru, iran ma ra, iran ma tin. Wa wẹ wa tie ẹbọ, ọmwa ne ọ do vbe tie ẹbọ, ẹ vbe rre evba. Ẹ vbe rre evba. Rhunmwuda izobo, emẹ na gu imẹ ghi ladian, izobo ghe guọ. A ma khu imẹ vbe ẹguae, a ma khu mwẹ ghe guọ. Emwi na nene Osanobua a sẹ vẹ, emwi ne iran su ye uhunmwu ni. Ekhọe ma na wan otọ mwẹ guẹ, I tae, I na wẹ, emwi ne u mwẹ re, ọ gha re ẹmwata nọ, ya rre do vba wẹ vbe otọ nẹ do, ọ gha re erriọ ya bu oyẹn. Ẹ, ọ gha re erriọ ya bu oyẹn, emwi ne u mwẹ re, izobo. Mẹ rre do vba wẹ vbe otọ nẹ do, I ma sa mẹ ye unu tae. I rre do vba wẹ o, iyeke wẹ ya na la, ọ do rre la ni ne uwa danmwehọ. Wẹ na mu ekọfi lele ore ne imẹ. I tama wẹ, wa sẹ egbe vbọ, mẹ ọbo, but azọ vbe Osanobua ghi mẹ ọsẹ wẹ, ọ giẹn wẹ, ọ giẹn wẹ ye mudia izobo. Emwi ne uwẹ do vbe otọ nẹ do. Unless wẹ ọ ka sunu, ọ ka sunu vbe ẹghẹ erha, ọ ka sunu vbe ẹghẹ gha vbe dia ni ye sige. Ọ fo ne uwa na miẹn oghọghọ. Uwẹ te ugbẹn na nẹ do, u na khuan igho, u na balọ ye ẹkpo, u na viọ emẹ do, u na viọ ọkusẹ, u na viọ emẹ do, eya na gha solo vbe isi. Ekhue na gha mu ima ya, any small thing u viọ ẹbọ ladian, u viọ ẹbọ ladian. Ọ fo emwi ọkpa, nene ẹbọ ne u ke viọ ladian, a ma miẹn owẹ na vbe wu ba ẹre, a ma miẹn ọmwa vbe ne ọ wu. Ovbi uwẹ na vbe wu ba ẹre, u vbe ghe nọ, uwẹ ne egbe vbe tie ọvbehe ege na, a na kpe ma khuẹ vbe ẹguae. Ma bẹghe wẹ rhunmwuda ghe okhin izobo. Rhunmwuda, rhunmwuda. Vbene uwa ya rhie ba ẹvbo, uwa ya lo vbe la vbe. Ne ọ ghi rhie bribe, ọ ba do a ru rẹrẹrẹrẹ. Vbe do a ma Ẹdo nẹ, do miẹn eke na rẹn wẹ irẹn dọlọ Ẹdo yi. Utọ mwẹ gu uwa rhọkpa, wa gha wan mẹ. Ẹtin Osanobua vbe ẹtin Emota ne ọ ka wẹ ke ọba. A gha ku uwa ba ọmwa ne ọ ma tọ vbe otọ nẹ do. A gha ku uwa ba ọmwa ne ọ ma tọ. Egbe ya ya na erhunmwu na nuẹn. Because I na wẹ mẹ ma na nọ ọta nẹ, I ma na nọ erha mwẹ ọta nẹ, mẹ i guan. Imẹ wa tie erha mwẹ ne ọ ma vbe agbọn ne ọ na tọ. I na baba ta ẹmwata ma mwẹ. Emwi ne ọ sunu na ya gu khu izobo wẹ yes. Ẹbọ ni ne ọ ya ru nọ, a ma gie ọe. Rẹn ọ lead iran, rẹn ọ nọ wan iran. I na vbe sẹ ne a ma na khu iran ni kẹre, ọ wẹ because ọkpẹ nọ ke ru ukpẹ evọn ni. Ẹdẹ na khu asiasi oi, asiasi ọkpa ma vbe ya viọ ẹbọ ladian vbe ẹdẹrriọ. Asiasi ọkpa ma vbe ya nọ, asiasi ọkpa. Asiasi ọkpa vbe viọ vbe ladian. But asiasi oi gha bun, but asiasi ọkpa khua. Uwẹ wẹ, vbene imẹ ghi ye na na, mẹ wẹ imẹ a khu ọmwa. Mẹ khu ibiẹka ni rrọọ, ne ọ re leader iran ne ọ mu ẹwẹ dadẹ, ọnii mẹ a gbe udia ne ọ rriọe. Because vbe izobo ẹbọ ni ne iran tie, ne iran ghẹ tie ẹre, izobo nọ. Cause iwinna ẹre nọ, erriọ ọ do ẹre da mwẹ. Imẹ confirm, direct, ọna ẹre wẹ kuẹkuẹ. A wa tama mwẹ wẹ rri wa nọ. A wa, a su emwi ni ye uhunmwu. Unless emwi na ni, mẹ emwi ne iran tie, o, Osanobua, ọ mwẹ emwi ne edima tie ẹre. Wa nọ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo wa rẹn, iran su ẹre ye uhunmwu uwu ẹguae. A ya sẹ nẹ. E chief ọghẹe vbe rri chief. Chief Ewasa, abi ma nini ne edima tie ẹre. Ẹ i correct one. Ne ọ i la ladian vbe social media. Ọ do mu ukusẹ, ọ silo ikpigho lele. Ẹtin wẹ gele, ẹbo wẹ gele a winna, wẹ ya ru security, wẹ te dẹ ya da nene. Ne a miẹn wẹ emwi dan la ẹvbo na ọ i rhia, idobo a la ẹvbo na ọ i si yo, oji a la ẹvbo na iran suẹn kpolo otọ. Wa i wọ ni? Wa i wa wẹ ẹbọ mwẹ, wa ladian social media, iya, avbe iran ni rre owa ọdọ ni frustrate, iran suẹn tie wẹ. Epa uwa wẹ ẹse, epa rhie account mẹ ni gu mwẹ rhie 100 euro yọ wẹ re, epa rhie account mẹ ni rhie 100 dollar yọ wẹ re. U ma ghe igho na ya tọghe ni hin. Vbene imẹ wa mu ose sẹ na, vbene imẹ wa gallop sẹ na, wẹ na wa khu imẹ ye ẹwe erha imẹ rre. Wẹ wẹ ne wẹ gu wẹ a gha mwẹ ọghọghọ izobo, wẹ mwẹ ọghọghọ. I ke ya wu nọ, imẹ a gha na erhunmwu dan guẹ. Mẹ ọ vbe mu ekẹn gbe uwẹ wẹ, because u diẹn mwẹ. Mẹ ọ mu ekẹn gbe uwẹ wẹ izobo. Wẹ. A ma khu mwẹ vbe ẹvbo, but uyinmwẹ ne u yin, mẹ ya kpa yin ẹvbo rre. So, ọmwa rhọkpa ma khu mwẹ, wẹ tobọ uwẹ ma vbe khu imẹ, but nonsense ni ne uwẹ do da mẹ, mẹ ya wẹ mẹ ghi la nene ẹvbo. Simple. Ọ gha re mẹ ọ gele biẹ uwẹ, Wẹ gele bi mẹ, wẹ ovbi uwẹ mẹ gele khin, wẹ a do ẹda mẹ zobo. E nonsense nene uwẹ do ni, ne ẹbọ wẹ gbe uẹ vbe agbọn, ọbo ya agbọn ye emwi, ọbo eshẹtro, ọbo ne ọ ma rẹn ne egbe ẹre. Ma bẹghe ukpo uwa vuọn nẹ na. No, first time, wa tie ẹbọ yọ rria vbo. Rhunmwuda 50 dollar na kẹ ẹvbo ebo rhie guẹ 100 euro. U na vbe ya sue ne imẹ vbe evba. Second one again, a vbe mu igho vbe nuẹn, u na vbe ya sue. Ma bẹghe emwi ne ighẹ ẹvbo ebo ru wẹ ẹre na. Ma bẹghe emwi ne ighẹ ẹvbo ebo ru wẹ ẹre. Wa gie ọmwa nọkpa deceive uwa, Osanobua bẹghe mwẹ. Enikaro ọ bẹghe mwẹ, I ma to ghe. Ẹbọ ne iran tie na, a ya khu izobo. A ya khu izobo. Okay? Ẹbọ ne iran tie na, ọmwa ne ọ ta ma mwẹ, ẹ vbe ọmwa ne ọ rre yeye. I know what I'm saying. Epa believe mwẹ gbe. Ọ si ẹre vbe irẹn ta, ọ wẹ irẹn ke ya wu nọ, emwa ni wẹ live video, irẹn tie la ni, irẹn vbe tie iran. But zẹ vbe vbene irẹn ya like mwẹ. Osanobua, I gha to ghe, emwi ne ọ sunu na, iran ya khu izobo, iran ya kpe ma khuẹ vbe ẹguae. Uyinmwẹ ne ọ yin ni, ọ ma yin ẹse. Vbe epa I wa ru, vbe ọ ru, vbe iran ru, vbe iran ru, ne a na wẹ ne oghian wa wu, emwa ni dọlọ ẹvbo yi, emwa ne ọ rhie oghọghọ ne emọ. Eshẹnto, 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 ivbi uwa nọ bu iran ya te ru uwa. Ọtẹn mwẹ eshẹnto na wẹ dadọghẹ ke do gban nọ. Dadọghẹ ke do rẹn wa, a i hide igho ne okpia. Ne ya na te gha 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 gha, yọn khu ne iran ya la owa. Wẹ na wẹ ne ọ wa wu, ne ọ vbe na erhunmwu vbe gie oghian ivbi ẹre, vbene uwẹ na wa mwẹ ọmọ. U na wa lead iran, u na silo ikpọghọ ọmwẹmwẹ. Wa ho ne emwa mu uan wẹ, u do ye ẹwọ, ẹwu ikpigho ọmwẹmwẹ ni, u do mu ẹwẹ dadẹ. U do ya gbalọ uhunmwu. Ẹbo ne ẹbo, iran ye ukpọn ọbo. Ẹghẹ mẹ na wan dee, emwa ne ọbo ne ọbo, iran silo emwi ọmwẹmwẹ ye egbe. Ẹdẹrriọ mẹ ka wa rẹn ghe 419 wẹ khin, oyi u khin. Otọ ne ọ dọ gha fi iyeke gbuẹ o. Osabọ yẹn ne ovbi iro ni gbe, otọ ne ọ dọ gha fi iyeke gbuẹ. Vbene u ya mu obalọ ji ivbi emu otọ egbe, otọ ne ọ dọ gha fi iyeke gbuẹ. Uwẹ ni ka wọn eya, ọ gha fi iyeke gbuẹ. Emọta ne ọ ka wẹ ke ọba, ọ gha fi iyeke gbuẹ. Obalọ ne u do si ye emọ egbe vbe isi. Emọ ni ghọghọ, emọ ni ghọghọ da wẹ ọ bun sẹ. Wẹ ọbo rre otọ nẹ do ni, vbene uwẹ ya mwẹ mwẹ ladian vbe Facebook, iran ni kẹ mwẹ mwẹ ladian vberriọ. Iran mwẹ mwẹ ladian vberriọ. Wa dia agbọn ya ta ẹmwata. Do ma vbe ka ru mwẹ mwẹ, mẹ vbe gu uwẹ guan. But ọghe ne uwẹ, wẹ na mu emwi ne ọ ma sunu dẹ, ọ wa i wa da ayọn kherhe, a i wa da ayọn kherhe, nene ma ne ọ mu egie ne irẹn, a wa wẹ kherhe kherhe kherhe, emwi hia wa fo. I na wẹ unu wa gba do ẹki ni. Unu wa gba do, wẹ ghi mẹ ghe ọmwa na i tie ẹbọ na, na vbe do sẹrriọ irẹn. I reject you in the name of Jesus. Mẹ kpa nẹ na, wẹ mu nene ẹvbo. Wẹ mu nene ẹvbo a khian. E baba ma khama mwẹ ne I ghẹ rrie Ẹdo. E baba yan Ẹdo, ọ wọ yan Ẹdo. Ma bẹ ọ khu wẹ na. U ma ne u guan, ọ wẹ te ọ gha guọ, a ya tie ẹre. A guọ kpẹkpẹkpẹ. A na nọ ọta. A gha nọ ọta, ọ na guọ. Ne ọ wa la live video, ọ wẹ, e disgrace ọ khian la wa egbe, ọ la tota ne ẹgia biẹ egbe, erriọ ọ vbe la wẹ egbe. Avbe emwa ni ba ru odaro, iyeke wa, isi eke wa ni yin ivbiẹrẹ. Wa ba miẹn ọmwa, wa ẹtin tae. Wa isi eke wa ni yin iran, wa ni yin iran, wa gossip iran. But wa i gha rre odaro, wa ba ru rẹrẹrẹrẹ. Ke te uwa gbinna nẹ do, uwa khan, uwa gbinna nẹ, uwa ru ẹnana. Wa na wan amẹ ne uwa miẹn oghọghọ, anybody ne ọ ghi ni yọn ẹvbo iyeke ne ọ ba sẹ odaro ne ọ do ru rẹrẹrẹrẹ, wa wan amẹ ne uwa miẹn oghọghọ. Ẹtin Osanobua vbe ẹtin enikaro na ghe guọ, de uwa ya ma suẹn khuọnmwi. Out of wa 100, wa 80 ọ ni yọn ẹvbo iyeke. Wa i sẹ odaro, wa wẹ rẹrẹrẹrẹ. Na ba wẹ ijo, story, story, story. Ne ọ nọ gbinna nẹ vbe odaro vbe iyeke, wa wo odẹ ẹvbo. Ẹ o, odẹ ẹvbo, wẹ ta mu ẹbọ mwẹ mwẹ nuẹn ne u gha zẹ. Ọbo na ya rhie ẹvbo, ọbo na ma ya rẹn ne egbe ẹre. U tie ẹbọ mẹ, wẹ 20 days ya wu, owẹ na wu fi uwẹ ẹre. Awọ ni ọkpa ne ọ ma guẹ ya rẹn wẹ ọ hun ya ẹtin gbe. Ghe na, u vbe do gbe kan uhunmwu iviẹn eva. U do gbe kan uhunmwu iviẹn eva, gha bi ne ọ i biẹ wẹ, uhunmwu iviẹn eva to gbe uẹ. Uhunmwu iviẹn eva, uhunmwu iviẹn eva ne ọ ma rhie wẹ ọka, ọ ma rhie wẹ ọghẹdẹ. Ne ọ ke rre ovbi emwa, ọ ma gu wẹ guan one day, u na do gbe kan ẹn. Uwẹ ne u bring ovbi ẹre dan, ovbi ẹre vbe bi de ne irẹn nẹ. Emwi ọrẹrẹ ne uwa ru wẹ, ọ ma sẹ wẹ, ọ ma vuọn wẹ ẹko. Rhunmwuda 200,000 na rhie nu. Erha Osanobua, ọ ma si ikpia na ne u tie ẹbọ, akhuo mẹ khu wẹ nẹ na. Ọ te wa suppose I wa mu iku. Ẹ vbe wẹ ne a ba ta. Vbe wẹ rhunmwuda coronavirus, I miẹn a celebrate ẹre. Akhu ne ọ khu irẹn na, I wa mu iku. Akobẹ khian wa ke do a dee do kpe mẹ. Ọ wa do kpe. I wa mu iku, ọ te wa sẹ, ne a na wa celebrate ẹre. Cause iran e leader iran, so ẹbọ ne iran tie is over. Ọ ka vbe over nẹ, because iran ma bu iran ẹmwata. Ẹbọ ne iran wa tie vbe ẹdẹrriọ, uhunmwu iran ya wa ya muẹn. But iran ni rua aro, avbe esu, iran te ẹmwata. But di iran ma na rua aro, wa rẹn wẹ ẹbọ ne iran tie ni, ke dede o, ke ọ ma ne ọ gbe isẹ yọ o, ne ọ tie ẹbọ ne uhunmwu iran ya ya mu ẹbọ ni. Vbene iran ya tie ẹre, ọ ya dele ye iran uhunmwu kpai, kpai, kpai. Imẹ wa bẹghe ẹre na, because wa ni bu bẹghe na. Ọmwa ne ọ ma rẹn Osa, ẹ i sẹtin bẹghe ẹre, unless wẹ ọmwa ne ọ re Christian. Imẹ wa bẹghe wẹ, ẹ dede mu ẹbọ ru, ẹ dede mu ẹbọ ne ọ tie ru, Izobo mu ẹbọ ne ọ tie ru, emwa na ne ọ wẹ ko gẹdẹ gbe na ne ọ gbe, ọ gba kpan vbe iran na. I na wẹ, emwa na mu ẹbọ ne ọ tie ru, ijo, emwa na mu ẹbọ ne ọ tie ru, I wa bẹghe ẹre. Direct. Uwu bẹtin mwa je vbe miẹn. Unless wẹ ọmwa ne ẹ i re Christian, ọ khian ta wẹ ijo, iran mu ẹbọ gbe iran o, oghe nọ. Iran ne ọ wa tie ẹbọ ne ọ wa dele gbe iran, enikaro wa mu ẹn gbe iran uhunmwu. Ọ na wa mu adẹn, ọ na mu ye iran uhunmwu. Ọ na mu ebe zẹ amẹ, ọ na mu ye iran uhunmwu. Avbe dede ne ọ rrọọ, ọ na ye ne iran wu emianmwẹ. Avbe iran ni wẹ ko gẹdẹ gbe ne ọ rrọọ, ọ na ye iran wu ne a ya tọ. Enikaro na wa ye iran wu uki, ẹwu usẹ, ẹwu ọlọghọmwa, ẹwu emianmwẹ ya fẹfẹfẹ ne ọ rre otọ ne ọ do na, ọ na ye iran re. Ọ na fi obọ, ọ na fi iye iran ro, ọ na do la iran ye ke ladian, ọghe ne iran ya bu oyin kue, ọghe ne iran ya tie ẹbọ vbe odẹ ne ọ ma khẹke. Vbene iran ya rre uma ni, amẹ ne a ya tọ, iran gha wọn, iran gha wọn amẹ, amẹ, iran khian tọ. It's good, it's good ne ọmwa gele je Osa yi. Wẹ na gele je Osa yi, wẹ na ghẹ ẹbọ ni, wa rẹn wẹ iyu a rre evba, ya khama iyu ẹre ghi mẹ ne Iyore tae wẹ ẹbọ ni, ọ wa ju wẹn muẹn. Ọkpa ma vbe kpa yan evba ni rre, iran da do ghe wa gha re. Vbene iran wa ya sogho sosogho, erha iran ya gha re. Iran gha sogho sosogho, ugbe, ugbe, erha iran ya gha re, erha iran ya khian oghian ọba. Iran na te oghian ọba gha sun uwu, iran sun uwu, iran wa sun uwu vbe owiẹ, iran sun uwu vbe avan, iran sun uwu vbe iran vbiẹ yọ rre. Edede ọ rre evba vbe ẹdẹrriọ, ọ ma rre evba ne iran ya gha sun uwu. Iran mu ẹbọ, iran ya ẹwu, uwa ya ẹwu vbe owiẹ, uwa ya ẹwu vbe avan. Enikaro wa ju wẹ emota ne ọ ka wẹ ke ọba, ọ wa sua akhuẹ solo ju uwa ya uhunmwu. Wa ya fẹfẹfẹ ne ọ wẹ ko gẹdẹ gbe ne ọ rrọọ, ohu ẹyan sojọ wẹ ko, uwa ya wa ju uhunmwu, wa mu emwi ya fẹfẹfẹ ne uwa ru vbe ẹdẹrriọ. Wa wẹ ne wa ya ghẹ emwi ya, wa gha gele gha zẹn, wa rẹn wẹ Iyore ma to ghe. So anybody ne ọ ta wẹ uwa wa rra dọn, wa wa ru ẹse, iran ni uki ọlọghọ iran, wẹ ọmọ na mwẹ uki, so a wẹ e clear vbe emwi. So God bless you, my good people. God bless you. So wa gia uwa sẹ emwi, a watch emwi. When you are in spirit, you will know that that curse, they carry their load direct. Direct. Vbene iran wa ya kpe gogori, ọ ya bounce la iran wegbe. Iran na wa jọ agbada, ya si Sokoto, ọ na wa bounce ye iran egbe. But avbe emwa ni ma rẹn Osa khian ta wẹ, ẹbọ ne iran tie, a ma mu ẹbọ gbe iran o, a ma ẹbọ gbe na ka na ghi iran na. It's good to be a Christian, sha. When you don't know God, you will fear ojuju. When you know God, wa rẹn wẹ ojuju, a gha tie ẹbọ ne anybody nọ in charge of God, that blessing. Iran ya, ọ vbe dede ọkpa ne ọ ye vbene ọ gbe iyagha ne eto ghi rrọọ uhunmwu, ọnii ẹre egbe ọnii wu. Ọnii ọ wa khian uke, ọ ke wu. Ne ọ wa ta wẹ, ọ gha gbe, ọ gha gbe, ọnii iran wa khian uke. Wa ya mark message na, ọ wa khian uke, ọ ke wu. Because ọ bu oyin ku. Emwi ne uwa ru nii, ọ gha ka sunu. Ọ na ka sunu vbe otọ nẹ do dẹ, ọ wa na tọ. Ẹ o ghẹ ka sunu, obalọ wa ya miẹn vbe otọ nẹ do. Wa gha viọ owẹ ye otọ emianmwẹ nọ. Wa gha rhie evbare vbe otọ nẹ do ni emianmwẹ nọ. Ẹtin Osanobua ya na erhunmwu na ne uwa. Ẹtin dia ni ye ẹsigie. Ẹtin de ne okpokhuo. Ẹtin emota ne ọ ka wẹ ke ọba. Ọlọghọmwa ọ gha sobọ vbe ẹkhu uwa. Unless wẹ rhie ya wẹ ẹdẹ. A ma gie uwa. Enu uwa ya ru ni, a ma gie uwa. De ta gie uwa, a ghẹ khu izobo kpa. Kọyọn gha re master vbe uwa. Ivbi uwa ya rre ẹvbo ebo, iran ya sẹ usẹ. Wa ma na erhunmwu ne ivbi uwa ne agbọn ma ivbi uwa. Vbene coronavirus officer, a ma miẹn ovbi uwa ọkpa ne ọ ladian do gha evbare. Ọ ghi sẹ ọghe ẹbọ ne a mu gbe emọ, emọ ne ọ zẹ wa agbọn ya yan vbe akhuẹ, wa na do mu oka, ne uwa mu oka okiekie, ne uwa ya la ẹrinmwi ẹgiẹgiẹ. Avbe azangban zẹ, avbe ọ rhie ẹvbo. Iran ba mu ọnii ke odaro, ne a rẹn wẹ obọ iran ma wan. Ighe uwa ya ẹdẹrẹ nọ, uwa e winyin winyin, uwa ya e zuọ zuọ vbe evba. Uwa e winyin winyin, na, ughẹ uwa gha sọn ni imẹ. Izobo, Osa, ẹse ya kpọnmwẹ wẹ o. No mind them. Ọ te wa do nian, wa jo otọ nẹ do khian ẹvbo iran. A vbe azagbo zẹ, emwi iran ghe te iran winyin winyin vbe uhunmwu. Ne ọ mu ẹko gẹdẹgbẹ, ọnii wa wẹ ẹko gẹdẹgbẹ vbene ọ ba bu uwa. A ya ru regime, a ye miẹn okpia ne ẹko ẹre ye kpọlọ vberriọ vbe ẹghẹ na. Ẹko wẹ, ẹko, ọ ye vbene okhuo ne ọ mwẹ ọmọ 9 months. A vbe ghẹ na, emwi rhọkpa i ghi rre ototọ. Uvbi ọkhan kherhe, ọ je gbe ẹre khian ma. Oui, allô? Oui, you don close? I'm on live video. I don even finish. I will close 2 o'clock. I dey for 1:49. I dey, you no watch. I will tell you wetin small boy talk later. Na him call me. Okay. Homes at the moment. So, wa ba, 2 o'clock ya zobọ. Ọ ma sẹ o, I tu nẹ. That is, Erika nọ na wẹ 2 tu nẹ. That is, you know, gba vbe 2 hours. Okay. Gba vbe 2 hours ni vbiẹ. So, ma ya ni rre uwu fasting, e fasting na ma wẹ kua kẹkan. Ne ọkpokpo ima gha wan mẹ, obọ ima gha kukhun ne iran. Ne ọkpokpo ima gha rri evbare, obọ ima gha kukhun ne iran. Ne ọkpokpo ima gha rri, ọ gha viọ owẹ ye otọ, obọ ima gha kukhun ne iran. Da de emwamwa ne iran mwamwa, ọ gha degbe iran vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fe sẹ. Ọ gha degbe iran o. Obọ iran gba ma vbe owiẹ, obọ iran gba ma vbe avan, obọ iran gba ma vbe ima vbiẹ yọ rre. Wa ghẹ. Ẹ gha kota ya, I preach. So I need rest, my good people in the house. You need a rest, okay? God bless you all. I need rest, and I wish you all the best. Osaẹtin wa ya, Osanobua wẹ ẹse. Osanobua gha rest ne ọkpokpo ọmwa, te a wa te ghọghọ, a te wa gbe, a te wa gbe mila. Vbe wẹ rhunmwuda coronavirus a wa mu better hall. I gele gbe ifi obodo. Ghi zobo akhuẹ, irẹn akhuẹ a. Ọ khẹke ne ima ghọghọ ivbi salt and water. Ọ khẹke ne ima ghọghọ, oghọghọ nọkhua. Ma bẹghe ikpigho igho ne ọ de lele egbe ma save ẹre. Thank you, my darling. God bless you. Thank you, thank you, thank you. Wa ma bẹghe ghẹ wu ikpigho ne ọ jọ, ne I na tama uwa wẹ, e baby ọjọ, wa wẹ te ba ta. Wa ma bẹghe ghẹ wu ikpigho ne ọ jọ, ma ghi save ẹre vbe akhuẹ. Emwi ne a gbe ye uhunmwu ni na, a ma gbe ẹre ye imẹ uhunmwu. A ma gbe ẹre ye ọmwa uhunmwu. Asẹn na ya nẹ vbe evba, a ma ye egbe asẹn ni ne imẹ, a ma ya asẹn ne imẹ vbe uwu, vbe owa nọkhua, owa nọkhua, a ma ya asẹn mẹ. Ẹ wẹ egbe miẹn sẹrriẹn, uwu egbe, Emwi ne uwẹ ru, emwi ne obalọ ne uwẹ si emọ egbe wẹ. Uwẹ wa diguẹ, wa ladian vbe Ẹdo, wa rre diguẹ, u rinmwian emọ ya. Emọ ya fẹfẹfẹ. Ẹkpẹtin ọmwẹmwẹ ni ne u mu ladian ni, u mu ẹn ye otọ ne Ẹdo rre. Ẹkpẹtin ne u ya mu ye owa izobo, ẹkpẹtin ọmwẹmwẹ ni, u mu ẹn ye owa wẹ rre, u guọghọ ẹe. I ma wẹ ne u gẹ ẹbọ, I ma wẹ ọmwa vbe mu ẹkpẹtin orinmwi, u mu ẹkpẹtin orinmwi, u mu ye ẹvbo. Wa wẹ nẹ wa wẹ emọ wulo vbe everyday. Owẹ wu, u ma dẹ ẹkpẹtin orinmwi ni dọ rrie owa ọmọ, u ma rẹn. Ovbi ọkhan kherhe, u ya ru ẹbo ne ọ sẹ wẹ, ẹbo ne a ya dọlọ ẹvbo yi. Na 3 days. Na today we start am. Na 3 days. Obọ ẹre ma wan, de te obọ ẹre wan rẹn, ọ ghẹ miẹn abi na ne ọ miẹn na. Obọ ẹre kẹkẹ, enikaro gele mu owẹ ẹre. Hẹn. Every day mẹ ya viẹ ma Osanobua. Unless wẹ emwi ne ọ ru, emwi ne ọ maa ne ọ fo ne ọ na miẹn oghọghọ. Ọ ma gba nẹ vbe 2 hours. God bless you all. Ọvbokhan ne khuẹrhẹ, Mama G, ena de Napoli G. Ne ọ ma ọvbokhan ne khuẹrhẹ, wa do ghọ re. Wa je Napoli, ma na miẹn ọvbokhan ne khuẹrhẹ, ọ ma gba. Ena de Napoli G. Vbe ya. Ọna, ọvbokhan ne khuẹrhẹ, mẹ ma gu wẹ gualọ ekeke. Mẹ a rhunmwuda uwẹ wa rre ne I do rhie ekeke. Ekeke ne uwẹ mu ye Facebook, I na wẹ ije ọvbokhan ne khuẹrhẹ ọ wa wẹ ekeke na. Keke na my best food vbe Ghana. Keke, keke, ẹ i fufu, ọmọ vbe banku. Banku and keke. Ọ re evbare ne I ghi like sẹ vbe evbare Ghana. Especially banku. I like banku gbe. Ọvbokhan ne khuẹrhẹ, ọ gua wẹ banku a? Ah, u na wa wẹ keke. Oh my God. Ẹyin ọghe iran ni, u na wa vbe wẹ ẹyin ọghe iran. Oh, I should speak English. Abeg, my sister, no vex. No vex if I no speak English, okay? Don't be offended. I know you like my program. You want to understand me. If you watch the beginning of the program, na English I speak. English na ọ zẹ dia rre. Okay? English come at any time, and e go still go at any time. Not mind my English o. Okay? Half bread is better than not. It's better say I no even dey speak am. Everybody go die. Who dey serve juju, e go die. Who dey serve God go die. The most important thing, have a clean mind. Ọni emwi nọ important. Gie orhiọn wẹ wan. Orhiọn wẹ a wan, ọ ma. Ọ ma o. Ya tie ọmwa. Carry your wahala go that side. If you make problem, you go die. You no make problem, you go die. Everybody go die. Okay? Everybody go die. Na una wey dey fear, na im dey quick die. Una wey dey fear. Dey fear to talk to devil. I'm not afraid to talk to devil. Person like Izobo. I'm not afraid to talk to Izobo. Izobo is a devil. Izobo is original devil. Izobo is evil. Is a destroyer. Ẹghẹ ọre ma, ẹ i rhie ya zẹ ọbo. Avbe ọbo ne ọ rhie ọbo more than 80 years, e ya vẹn vbo. Ọghe ọre gha gha vbene ọ ghe cultist. Vbene a miẹn wẹ cult ọ ye. Ọ ma gbọn Izobo vbe khin. Izobo ne ọ ma miẹn otọ ne egbe ẹre. Ka miẹn otọ ne egbe wẹ nẹ. Wa la asọn rre, enikaro gbe obagobọ yọ vbe uhunmwu. Wa la avan rre, ọ gbe obagobọ yọ vbe uhunmwu. Wa worship ẹre, wa mu rẹn, 'cause ọ vbe zẹ ẹse vbene uwa, wa tie ẹre. So wẹ mẹ te iran mu rẹn, okay? Rẹn wẹ emwi nuẹn, 'cause ọbo ne ọ wẹ emwi ne ọmwa ta respect ẹre. Rẹn wẹ emwi ne uwa, ọbo rhọkpa ẹre ne ọ wẹ emwi mẹ, Osanobua ọ wẹ emwi mẹ. Na devil, Izobo na devil. A wa khuẹ rhunmwuda emwi ne iran ru na, iran na khuẹ. Ẹhẹn, wa gie ọmwa rhọkpa deceive uwa rhunmwuda emwi ne ọ sunu na, iran na khuẹ. Iran na wa khuẹ, because wa watch ọmwa emwi eso ne ọ ta vba. Ẹhẹn, a ma gie baba wẹ irẹn ma gie ọe. Na ije ne irẹn fi eki. Wa mu ẹwẹ dadẹ, wa ru emwi, wa take permission. Wa tobọ wa decide. Wẹ miẹn ọmọ ne ọ kue na mu ẹbọ gbe ovbi ẹre dẹ, erha ne ọ kue na mu ẹbọ gbe ovbi ẹre. Wa li eko, wa li eke ẹre wẹ, li eke ẹre wẹ, wa gbele emọ fo vbe ẹvbo. Abi ọ gha bi uwa ya ladian, wa miẹn, erriọ akhuo gha khu uwa. Ko wa vbe, abi e bi uwa ladian na vbe kpe ma khu uwa vbe evba. A vbe su emwi ye uwa uhunmwu, wa wu fua. Wa ya wu fua. Ya block orhunmwu ọkpa ba. So let me close sef. Wa bye bye yo, one love, my good people. Na bye, one love.